Well, an tachta buinte sin lá seo gúingin na céad bliana an lá seo neamh. Bhí uncle Danny in sna trenches hawl sa Chogamór san Árab. The Galga agus go séisteach a Polish concentration camp go gá blian. Agus hanna sé bhaile go cúléon ar bhí go chéine déanachar sé marmh. Agus béisiú de machine gunner istigh sa Cologne agus nar hánig an cogan na síirsin son bíad san na daoine a frid agus a fuór síirsin na tíre. An chéadlaí chána néire, treis néire go séideag, bhí sé meall ar freise gúléir. Agus bhí seanabháthair le cruthúr has a chóir marúnaí ar an freisin bhí sin sa néire go cúideag Stephen's Green scoil. Rud anna nechatíad an nósin ar scoireacht. Bhí buinte gar muointe riamh leis an son, bhí sean athair féinnig cí sa stáisiún trein Kingsbridge Station. Tútálas de Michael Collins na seachtain. Buinte gachtaine le den éigint. Tá sé sin chutíont an ardaibh tíre. So an náneamh is raibh all bhua de chiad bliana bhliain se chuaigh sír sigaí, ní higann daoine cad is bhí le sír sigaí go mín se cailecha. Agus sin éanad is smó Gwyn mi na machna ver ar nélta agus ar síse nuh.